Ndim kwakhona uSipho the cooking husband. Namhlanje ke senza le product ndiyadlala i-smash burger. Yeyi, andisancumanga pha ingathi ndivezelwe. Uzoqala ke ngokumamfula iminsi yakho ngesandla ube ngathi ngala masela a-corrupt efaka isandla sawo kwiifanzi zabantu. Uzoyibumba ibe zezibhola kanje ke iminsi yakho then uyibeke ecaleni. Uyiqhotse ke epanini eshushu bhem tambhem ibe ngathi kusesihogweni. Though ndingayazi noba kunjani kweso sihoko. Thaxa itswele ngaphezulu ogqiba uyicinezele ke ngale nto yebhega ube ngathi nguwe ubanjwe yinarhmane ebusuku. Ndiyadlala fa ityiwa ne-black pepper. Yintoni kakade i-black pepper ngesiXhosa? Anyways, uzophinde uthi fa isiqholo sakho osithandayo ngaphezulu. Once ibe ngathi yatsha ke ibhega yakho ngaphantsi uzoyiguqula ibe ngathi ngunantsika xa ikunantsika kodwa ke asikho lapho. Uphinde uthi fa ityiwa neziqholo zakho. Thaxa ke islice se-cheese ngaphezulu ogqiba uvale ngesiciko so that izonyibilika kakuhle i-cheese yakho. For isosi ke uzothi thaxa i-mayonnaise, mustard, chipotle sauce, tomato sauce, chopped gherkins, then uzamise ngamandla kaSamsoni mtrambhem. Ogqiba ke nantsika usike iibhanzi zakho then uziqhotse bengathi yilaa bhibhintozi yenziwa ngoonantsika. Ndiyadlala. Awugqibile ke uzokwakha ibhega yakho ushaye omunye phezu komunye mamfu nitye ke nomayidululu kube mandi kube yiloo nto uxela uAdam noEve. If awunaye ke umayidululu uzotya wedwa njengelolo mfondini. Enjoy.